Аламай маҕан күнүнэн мин аатым Егора Фаһын Бек Чөккөөхтөөҕө Ленушка тифатыгар сылдьан мин кыракый сылдьаммын эвакуаторга лафа сылдьыбытым, кэтэх үлэлиирин көрбүтүм. Ол иһин эвакуатор туһунан теманы таллым. Эвакуатор элбэх ыарахан үлэҕэ көмөлөөх. Холобур, суол оҥоруутугар, тутууга үлэлэллэр. Куопсуну буору, чоҕу, кумаҕы баһар кутар. Ыарахан үлэҕэ көмөлөөх. Тимирдэрэ соһор, анньар, тиийэн биэрэр, площадкалары ыраастыыр. Фоми үлэтигэр көмөлөөҕө ручката куопсуга улахан тиистэрдээх, биир сиргэ туран эрэ үлэлиир, эргийэр. Эвакуатор алтараахтаах, Гуфнефть-эвакуатор, Колёвнефть-эвакуатор, Королевский-эвакуатор, Мини-эвакуатор, Погрузчик-эвакуатор, Канатный-эвакуатор. Мин Алафаһдьут эвакуаторым Колёвнай. Мин Ленанан оҥоробун сөбүлүүбүн. Бу мин бэйэм эвакуатор погрузчик оҥордум. Мин тиэхиньиканы олус сөбүлээтим. Ол иһин Энтиһээргэн үөрэтэн чинчийэбин, махтал.